Oke guys, kali ini servis elektronik. Ini lagi membaiki kulkas guys. Sambil nunggu kulkas dingin, itu udah dilas kulkasnya. Kita lihat-lihat di belakang yang punya rumah. Ini ada pohonnya pohon, kata sih kalau bahasa Sundanya sih manoa. Tapi kalau bahasa ininya katanya pohon tin katanya. Ini besar, ini pohonnya. Oh. Ada buahnya. Tuh buahnya, kalau kelihatan ya guys ya. Coba kita zoom dulu guys. Oh, kelihatan guys. Nah itu buahnya guys. Itu buahnya lumayan banyak guys. Ini banyak lagi di atas guys. Ini posisinya berada di sungai guys. Oh, sungainya. Oh, mantap. Nih. Ini pohonnya. Ada pohon. Nih kawan. Lagi santai juga nih. Nih. Servis elektronik Kresa. Ngapain Pak? Melihat airnya, penyedotan pasir. Oh, penyedotan pasir kah? Iya. Oh iya. Ini sungainya. Oh pohonnya guys, sungut rindang. Besar ini pohonnya. Ya. Oke. Ini saya dapat ngambil, cuma ini yang mentah ya. Kita coba yang mentahnya rasanya seperti apa. Kayak apa rasanya, Pak? Ada ketut-ketutnya. Asam-asam. Kesutnya ada cuma sedikit. Obat nggak, Pak? Itu? Ini kayaknya obat katanya. Sedikit kecut rasanya. Kita coba yang masak ya. Ini ada yang jatuh yang masak. Banyak di atas, Pak. Nah yang masak seperti ini, kelihatan. Iya. Ya merah, Pak ya? Yang masak merah. Cuma ini udah agak lama masak, dia jatuh sendiri. Yang bagus itu yang dari pohon masih itu mantap. Katanya sih ini buat obat katanya. Buah ini. Cuma nggak tahu juga sih. Tapi nggak tahu. Enak sih rasanya. Coba cobain lagi ya. Enak. Kenapa ya? Obat apa itu, Pak ya? Enak. Obat lapar apa ya? Bukan. Katanya obat. Gak main penyakit. Iya. Buahnya ini yang mentah. Yang mentah hijau Ini ya? enaknya dipencok yang mentahnya. Ada kecut yang, Pak ya? Kelihatan kah? Wah, kelihatan banget, Pak. Buahnya. Kayak jambu ini, batu, Pak. Daunnya tampilkan. Ini ada daunnya. Daunnya seperti ini ya. Ini daunnya nih. Daunnya kayak apa Ini ya? buahnya ini. Ya pohonnya yang ini tadi. Ini yang sudah ditebang pohonnya. Iya. Ini udah ditebang. Yang ini belum. Ini besar nih. Wah. Mantap. Berapa tahun ini umurnya, Pak ya? Wah, saya belum lahir itu udah ada. Lama ini umurnya nih. Besar lagi. Iya. Cuma jarang ulang tahun sih. Obat sakit gigi kayaknya. Kalau lumayan. Sembuh langsung ya? Wah, mujarab berarti obat ini. Enak. Cuma sayang yang masak nggak dapat ya. Nah, Ini yang mentah aja yang dapat. di atas banyak, Pak. Ya, naiknya tinggi. Nah, itu yang masuk nih. Mau naik kah? Iya naik, Pak. Iya, saya ikutin. Wah, iya, Pak. Iya. Ya. Nah, Wah, kita naik dulu. Ambil buahnya. iya, guys. Iya. Terus. Iya.
Terus guys. Wah. Ngeri. Iya. Kelihatan, Nah, kelihatan banget. Wah, kelihatan. kelihatan. Ini buahnya Nah, ambil. Masih tuh banyak tuh. Ya. tuh yang masak Pak di atas Pak. Ambil satu ini nah. Satu ini nah. Satu apa namanya? Satu tandan, jangan dirusak. Iya. Wah, hancur. Hah? Hancur. Iya, udah ditangkap. Nah, tuh yang masak nah di atas nah. Nah, di atas sampean tuh nah itu. Kena aja itu situ. Nah, cuma satu nah atasnya tuh. Wah, besarnya pohonnya Pak ya. Eh, ini 30 tahun lebih Pak lah. Kok mundur ini turunnya Pak? Belajar naik. Mantap. Mantap guys. Nih, Nah, itu agak masak Pak ya? ini masaknya kepaksa nih. Nah, kita coba. Rasanya? Rasanya hambar. Karena ini mungkin masih kuning ya. Iya. Ini rasanya hambar, Hambar ya. nggak terlalu manis. Ini dalamnya seperti ini. Nah, Kayak gitu Pak ya. nah, dalamnya. Ini katanya obat, katanya. Belum ngerti juga. Tapi rasanya hambar. Bah, banyak lagi. Ini buahnya. Wah, banyak Pak ya. Wah, mantap. Kayak jambu binci. Mantap kan? Ya. Oke, sekian hari ini. Berkelana ke sungai. Jangan lupa subscribe, like, and comment ya. Ini masih membaiki kulkas sih, masih lanjut. Iya, iya, iya. Oke.